Bismillahirrahmanirrahim. Aqidatuh utawi iki bab nerangno akidahe Abu Hanifah. Wa alam lan ngerti sira ana Abu Hanifah ta iku sunniyul i'tiqadi iku bangsa ahli sunnah i'tiqadi. Mina imyatul huda setengah sangking pira-pira pemimpin huda al petunjuk. Waqat khalafalan teman-teman nyulayani ing Abu Hanifah wa al-Asy'ari Imam Asy'ari fi masa ila ing pira-pira masalah min ilmil kalam sangking ilmu kalam. Wa faqa nyatoki sapa Abu Hanifah wa ya Abu Hanifah fiha fi ilmil kalam madzhabal Maturidiyah ing madzhab Maturidiyah. Wa imamu sunnatin aidan walakinnahu khilafun far'iyun. Tetapi nek ta iki khilaf far'iyun kang basa cabang la asli ora kok khilaf sing bangsa pokok. La yalzamu kang ora dadi tetep minhu minal khilaf apa tabdiun apa saling membid'ahkan aslan babar pisan. Walitaji subki lan ketu Imam Tajuddin As-Subki mangzumatun tenazuman fi dzalika fi khilafi Abi Hanifah ma'al Asy'ari yaqulu fi awaliya dawu sapa Imam Subki fi awaliya fi awalil mangzumah dawu ya sahih he kanca ingsun sing kata ya sahih he kanca ingsun inna aqidatan Nu'mani sak temene akidah Abu Hanifah ke jenenge Nu'man wal Asy'ari lan akidah Imam Asy'ari ku hakikatul iman ikone ku hakikat keyakinan atau hakikat iman. Wakilahu mau ta loro-lorone Abu Hanifah lan Asy'ari wallahi demi Allah iku sahibus sunnatin wong sing duweni sunnah. Ya bihadi nabilahi sebab petunjuke nabine Allah muqtadayani tur utawa muqtadiyani tur anut karone muqtadiyani bihadi nabilah. La da ora ana utawi iki diuku bid'ah sapa dada ing iki wala hadalan ora ing iki. Wa in tahsib lamun nyaka sira siwahu ing saliyane dah wahimta mongko salah cipta sira fil husbani ing dalam persangkaan. Wa ya tawilatun naqala fi sahifi mi'atin wa sab'ina wa arba'in wa arba'in wa sab'in minal mujalladisani min rahlatil ayyashi wa aqidatu Abu Hanifah wa aqidah Abu Hanifah mubayyanatun fi kitabi al-fiqhul akbar. Iku aqidatun aqidah sunniyatun kang bangsa sunni salafiyatun kang bangsa salaf. Lakin al-Imam Asy'ari tapi Imam Asy'ari fil ibanah iku nasabahu. Nisbatna sapa Imam Asy'ari ing Abu Hanifah li tabdi maring bid'ah. Wa wa timma nasabu li tabdi al-qaulu pendapat bi khalqil Qur'an kenalan nganggep Qur'an iku makhluk. Nasaba dalika fi babi dzama dzikra minar riwayat fil qiraah. Tapi iku kabeh riwayat nisbat ora mesti hakikate ngono. Wa nasaba ilahi anabni laila imtahanahu fi dzalika wa taba. Lakin imtahana nguji, lakin angkara tapi ning kari dalika riwayah mesti riwayat na Abu Hanifah dari Qur'an iku makhluk. Iku diingkari Al-Hasan bin Ahmad An-Nu'man. Wa qala innahu lam yasihha Nabi Hanifah tasayun min dzalik. Itu enggak benar kalau Abu Hanifah mengatakan demikian wala lahu aslun. Wa kitabul fiqhil akbar uta kitab al-fiqhul akbar dalilun dalil anaf nafsihi ing atase nafekno maru ya anhu. Fangzurhu. Mongko ningalono sira hu ing ikilah maqalahul Hasan bin Ahmad. Wa hadza utawi iki wa yadzaiku adzanu persangkaan bi aimmatil Islam kan pira-pira imam Islam rahimahumullah. Ala ana masalah khalqul Qur'an ing atase satune masalah khalqul Qur'an iku kanat iku ana apa masalah khalqul Qur'an iku siasatan iku masalah politik. Aksara halil wa akeh minha minal masalah diniyah dibanding annadzalika umurun diniyatun. Maqdiratu Abi Hanifah utawi iki bab nerangno kemampuane Abi Hanifah rahimahullahu taala wa sur'atu khatiri lan cerdase cepete kecerdasane Abu Hanifah. Inna Abu Hanifah ta iku tawasa teman-teman dongker sapa Abu Hanifah fil qiyas ing dalam qiyas wal istinbat lan istinbat. Istinbat tu nyimpulno hukum bima kana lahu. Bima kelan perkara kana kang ana apa lahu li Abi Hanifah min jaudatil fikri sange apike pikiran al waqt kang hidup. Wa husnil i'tibari lan apike i'tibar as-sahih kang sahih. Wa suratil khatiri lan cepete gumrenjet utawa cepete ati. Wa tadqiqin nazari lan detaile angen-angen wa kamalil imamati lan sempurnane kepemimpinan fihi fil itibar. Fali hadza falidalik istinbat sapa Abu Hanifah furu aning pira-pira cabang wa bayana. Lan jelasno sapa Abu Hanifah ahkamah ing pira-pira hukume furu. Fa hasala mongko hasil sapa Abu Hanifah ala syuhratin ing atase keterkenalan. Tobakot kang ngebaki apa syuhrah al afaqa ing pira-pira penjajane dunya, pejajane dunya. Ruwiyah den riwayat napa ana sak temene Abu Hanifah jaat kau Abu Hanifah sapa rajulun wong lanang faqala inna ibn Abi Laila wa kana qadiyan bil Kufah. Iku jaladan jilid sapa Ibnu Abi Laila imra'atan wong wedok majnunatan kang edan. Qalat kang ngucap sapa mar'ah li rajulin wong lanang yabna zaniyan he anake wong loro sing zina. Hatta ini
ing khat loro fil masjid wa ya qaimatun halate mar'ah iku qaimatun ngaten. Faqala mengko dawuh sapa Abu Hanifah bidahatan kelawan langsung utawa badahatan kelawan langsung akhta amin sittati aujuhin. Akhta asala sapa Ibnu Abi Laila min sittati aujuhin saking sisi 6 sisi. Qala Ibnu Arabi wa hadza utawi wa hadza ladzi utawi kelah perkara adrokahu kang metuki sapa Abu Hanifah ing badahatan kelawan langsung la yudriku. Iku ra iso metuki sapa wong ing hadza birawiyati kelawan spontan utawa barang sing riwayat ilal ulama ul mahirun. Wa dzalika anal ma'ani al muta'alliqa bi hadil masalah gusitatun alula anal majnuna satun majnun la hatta ale di anal jununa krana satune junun iki sekitu taklifa ibu guru junun at taklifa mukallaf hadza idza kana al qadhafu fi halil junun hadza utawi iku idza kana nalikane ana pal qadhafu fi halil junun nalikane edan amma idza kana ana pun nalikane ana sapa wong ya junu edan sapa man marutan to yujannu wa yafiku ukhra lan waras sapa wong ukhra ing tema sing liya fayuhaddu halaifaqati mongko dikhat kaswaras idza qadafa hala ifaqatihi aidan asani ku kauluha pengucape mar'ah yabna zaniyan jallatahan jilid sapa Ibnu Abi Laila ing mar'ah li ajliya haddaini likulli abin haddin fa khata amko nyalanahu ing Ibnu Abi Laila sapa Abu Hanifah bina ala madzhabi anna haddal qadaf satuna haddul qadaf ya tada khalu saling mancing apa haddul qadaf li annahu li anna hatta qadafu haqqun haqlillahi ta'ala inta mungi Abu Hanifah ka haddul khamri wasina. Amma Syafi'i wa Malik rahimahu wa fa innahuma yarayani haqqan. Fa innahuma mongko sak temene Syafi'i lan Malik yarayani iku berpendapat sapa Syafi'i lan Malik hi ing ikilah haqqan lil adami fa ta'addud. Mongko dadi ta'addud apa khat di ta'addudil maghdub sebab ta'addude sing dituduh. Dadi ana wong wedok edan muni ning wong liya yabna zaniyan anake wong loro sing zina. Berarti kan nuduh dua orang, makanya khatnya dua. Tapi cara Abu Hanifah khate ku sitok. Mergo khatu ya tadakhul napa? Ya tadakhul. Maksudnya khatul qadhaf. Annahu haddun bi ghairi mutalabatin lil maktub. Sak temene khatu khatmi tanpa penuntutane wong sing dituduh wala juzu. Lan ora wenang apa iku matu hadil qadhafi apa jumno hadil qadhaf ila ba'dal mutalabah. Kecuali sause tuntutan bi iqamatihi kelawan jumenengno khat. Bi isma'in kelan isma' mimman yaqul innahu haqqun adamiyun ahaqqu. Wa bidza dalan karona ari ya tamassaku mayakul innahu haqqun adamiyun islau kana haqqu wa ma tawaqqafa. Mongko ora kandheng apa khat alal mutalabati ing atase tuntutan. Arabi annahu ala binal haddin. Kesalahan keempat dari Ibnu Abi Laila adalah annahu annal had utawa anna qadi Kufah ngene iku Ibnu Abi Laila iku wala iku langsung maksudnya langsung menuli-nuli utawa napa berurutan langsung binal haddin. La waman tisapane wong wajib kang wajib ali ngatasi man apa haddani khat loro mestine lam wali ora iso langsungno sapa wali benahuma antarane haddin. Bal yatruku balik ninggal sapa wali badal haddil awal sause khat sing pertama hatta yang damila sehingga dadi pulih apa andarbu pukulan maknane mung kristal intimal wa stabil lan dadi mari utawa dadi napa wis dadi stabil menas sapa al matruk. Bima yuqamu ali al haddul akhir mestine dibaro mari nganti terus lagi kok ana khat sing kedua al khamis annahu haddaha qaimatan. Ibnu Abi Laila khat cawe dek mau qaimatan wala tu khaddul mar'a ila jalisatan masturah kecuali lungguh lan tertutup. Waqala fadlan mala fi zambal ing dalem gon sing sepi to fi zambilin ing dalem gon sing sepi. Sepi sing gon buangan ya. Asatis annahu aqamal hadda fil masjid wala yuqamu fihi al haddu isma'an ora dijumeno fi fil masjid wal haddu had isma'an lan isma ulama. Lawa fi iqamatil qisas ing dalem iqamat qisas wa ta'sir fihi khilafun malana ning Arab qisas mesti ning masjid minal ahkam suratus sad. Wa ira anabna khalqan naqalan nikol sapa ibnu khalqan al-qisas ta ing qisas bi ba'di mughayaratin kelan sebagian perubahan fi tarjamati Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila. Idlam yakul innal mar'ah kanat panjunutan wa ja'ala makana al-itirat bujunun al-itirat ali bi rujuhi kelan rujuke wong majlisi ba'da maqamun. Wala bagilan ora sekjoli qadi apa rujuk ba'daan qoma fil hal. Wa zadalan nambahi sapa ibnu khalqan annabna Abi Laila syakalil wali bi anna fil Kufah syaban ana canom yu'ariduni fil ahkam wa yusanni wa aliya bil khata fa fa ilaihi mali wa mana'u minal fatwa fala sama beta mongko netepi sapa Abu Hanifah beta wa Abu Hanifah waru alan den riwayat ngomongin anabna tahu sak temene putrine Abu Hanifah istaftat jaluk fatwa sapa ibnatu yauman bi annaha kharaja min asnani hadamun bi annaha bi annabna tahu iku kharaja metu min asnaniha apa damun getih asnanu untu apa damun getih wa ya hale utawi bintuhi iku saimatun poso fabas sokat humangka ngidokno sapa ibintuhu hu ing dam dadi ana apa itu berdarah terus didokno hatta adarrik abyad sehingga
dadi apa ariku apa itu abyado nganti putih fal tuftiru idza balat ariko ana ta nak batal sapa wong idza balat nalikane nguntal sapa wong wedok mau bintuhu ariko ing itu fa amara waladu Muhammadan ayufti wa qala laha innal wali sak temne wali kumanane ga sapa wali minal ifta wa ya min manaqibi wa ya utawi iki min manaqibi setengah saking sejarah kehormatane Abi Hanifah fi husni tamassukihi dalam api tamassuki Abu Hanifah bitoah lan to alil amri kedue waliul amri wa min fikih Abi Hanifah talan setengah sange fikih Abi Hanifah qala Muhammad bin Hasan atau fi imra'atin matat teka sapa wong akeh ing Abu Hanifah fi imra'atin ing dalam masalah wedok matat kang mati sapa imro'ah wa fi batniha lan iku tetep ing dalam wetenge imro'ah waladun te anak ya taharraku kang gerak-gerak sapa walad fa amarahu mongko perintah sapa Abu Hanifah ing wong akeh fasakku mongko padha nyuwak sapa ngakeh jawafaha ing wetenge mar'ah wastakhraju lan ngetokno sapa ngakeh hu ing janin wa kana hulaman lan ana sapa janin hulaman calanan dadi nek ana janin ning gone wong wedok sing mati nek ana alamate urip kudu dibedhel fa asya mongko urip sapa janin hatta talaba sehingga golek sapa janin alil maing ilmu wa kana lan ana sapa janin iki sing akhire nek gedhe ya tarot dadi ila maslisih wa samahu ibnu Abi Hanifah Soha min tarjamati Muhammad bin Hasan min tarikh Ibnu Khalqan. Ihdatsu Abi Hanifah talil fikih takdiri. Termasuk kelebihannya Abu Hanifah meneh membayangkan sesuatu yang urung terjadi dalam fatwa-fatwanya fikih. Karena ono al fikih fikih fi zaman Nabawi ing dalam zaman Nabawi, wa ya al fikih fi zaman Nabawi ku at-tasrihah iku jelasno bi hukmi ma kelan ketentuane perkara wa akang tumiba pema fil fi'li kelan kenyataane. Teng mriki manane fil fi'li kelan nyata. Amaman anak punte wong ba'da zamanin nabawi minas sahabah kibari tabi'in saghirihim fakanu mongko ana sapa sahabat lan kibaru tabi'in bayuna iku jelasno sapa kabeh hukma ma ing hukume perkara nazala kang tumurun apa ma bil fi'li kelan wis nyata fi zamanihim ing dalam zamane para sahabat lan tabi'in wa yahfaduna lan jaga sapa kabeh ahkam ma ing pira-pira hukume perkara nazala kang tumurun wa fi zamanin dalam zaman qoblahum sedurunge tabi'in Fanama mongko dadi munda apa alfiqhu fikih wa zatan dan tambah apa furu'uhu pira-pira cabange fikih nau'an apane wernane. Amma Abu Hanifah ta'ana pun Abu Hanifah rahimahullah ta'ala fa huwa mongko Abu Hanifah iku alladhi wong tajarrud kang serius sapa ladhi di fardil masaili mari mengandekan pira-pira masalah. Jadi mestinya fikih itu dijawab ngenteni terjadi, tapi Abu Hanifah spesial membayangkan sebelum terjadi sebagai hal yang dianggap terjadi sehingga wis ana apa hukume misalnya dia hukumnya wong salat ning bulan misalnya padahal misalnya zaman itu belum terjadi. Bahwa alladzi tajarruda li fardil masail wa taqdiri wuku ihalan bayangno terjadine wuku il masail wa fardi ahkam ihalan mengandekan terjadine hukum-hukume masail. Imma bil qiyas ana kalane kelan qiyas alama ing atase perkara wako akang tumiba apa ma wa imma bintiro jiha. Ana kalane sebab nglebokno masail fil umumi ing dalam dalil umum masalan kelan umpamane. Fazada mengko dadi apa alfiqhu fikih dadine numuwan dadi munda wa adzamatan dadi gedhe wasara lan dadi apa fikih iku adzama iku luwih gedhe ming tinimbang iki qoblus sedurunge iki bikasirin kelawan akeh qalu padha dawuh sapa ulama innahu ya misale wong nyembelih pitik iku kan nganggo tangan ngangge napa ngangge tangan terus suatu saat ana nyembelih nganggo mesin iku terus carane maca bismillah iku ketika tombol misalnya ribuan ayam disembelih dengan satu apa tombol. Nah, itu kan pertanyaannya kan yang menjadi sah itu karena fi'lul mukallaf apa karena qatul khulqum dan mari misalnya. Nah, itu kan bisa dikiaskan. Kalau yang jadi utama adalah qatul khulqumnya dengan yang harus dipotong berarti kan tidak harus fi'lul mukallaf. Fi'lul mukallaf cukup awal amarrah macam apa? Bismillah misalnya, atau yang menjadi sah itu karena fi'lul mukallaf, berarti harus satu-satu. Nah itu Abu Hanifah itu orang yang masalah orang terjadi, itu dibayangkan apa? Terjadi. Terus cara mengesahkan itu imma dikiaskan sama yang terjadi, wa imma dimasukkan ke kaidah umum, wa imma dimasukkan ke apa? Kaidah umum. Ya tadi misalnya ya seperti tadi jenenge apa? Beliau adalah orang yang spesial fardil masail wa taqdiri wuku'iha apa fardil masail wa taqdiri wuku'iha. Qalu innahu wa du'a sitina alfa masalatin. Beliau meletakkan 60.000 masalah. Wakila salah sami'ati alfi masalatin. Apa sampai 300.000 masalah. Wa qataba Abu Hanifah. Wa qataba lan
Ya kan mesti masalah itu pasti ada. Misalnya ono wong tangane loro, enggak diketahui yang asal mana. Itu dibasuhnya itu karena berdasar kriteria. Apa anal wajib wa ahaduhuma. Mesti orang itu kan berpikir, misalnya tangan ini loro. Tangan loro itu neng mahalal wajib kabeh apa? Mahalal wajib. Kalau di sini kan berarti enggak di mahalal wajib. Tapi kalau semuanya posisinya di sini kan mahalal wajib. Ya itu mesti kita sebagai ahli fikih kan bingung, mau fatwa wajib semua enggak mungkin karena awalnya yang wajib itu ahaduhuma, mau tidak bilang wajib semua, semuanya di posisi mahalul wajib. Itu jenis fardul masalah. Supaya nak goblok ribet dadi wong pinter, wah ribet loh. Jadi Abu Hanifah ngayal ngono iku nganti 60.000 masalah. Wakila itu 300.000 masalah. Jadi ngayal barang belum terjadi, dia wis jawab. Menawa ya dekne bayangno suatu saat ana wong hafid hakikate gak hafid. Terus ngelamar cawe wedok untuk bojo berdasar keyakinan hafid. Itu hal yasihu nikahuhu amla. Apa nikahnya itu sah apa enggak? Mesti jawabannya Abu Hanifah nih, kalau itu dijadikan syarat maka nikahnya tidak sah. Tapi kalau berdasar husnudzon maka nikahnya sah. Mergo biasanya husnudzon itu ora terjadi. Ya ngono dijawab. Wis dijawab-jawab dhewe. Itu banyak seperti itu napa? Ya misalnya tadi nulis itu apa bimanzilatil nutki misalnya dulu itu kan enggak ada HP. Dulu yang namanya ngerasani itu ya pakai lisan. Kemudian sekarang orang bisa menghujat orang lain lewat WA, lewat tulisan. Nah, kalau dari segi itu tidak lisan ya tidak ghibah. Tapi dari segi efeknya sama-sama menyakiti ya sama dengan apa? Ghibah. Jadi kalau kayak seperti itu kan ghibah haram karena apa? Mestinya tarif ghibah kan gini. Kamu mengatakan sesuatu tentang temanmu yang dia enggak senang. Ada kalimat kamu mengatakan, padahal WA itu tidak mengatakan. Oke, dari segi itu enggak sama. Ya dari segi itu tidak sama. Tapi kenapa ghibah haram? Karena itu menyakitkan. Nah, dari segi itu WA itu sama dengan lisan. Nah, itu ya sudah seperti itu. Jadi beliau bayangkan gitu sampai 300.000 masalah. Berapa itu? Masalah yang terjadi, dikhayal terjadi sampai 300.000 masalah. Ini sekondang tenan. Waqata ba'alan teman-teman anut Abu Hanifah yang Abu Hanifah wajulul fuqaha. Sapa gede-gedene ahli fikih ba'dahu ba'da Abi Hanifah. Fa faradu mongko bayangno sapa fuqaha ba'da Abi Hanifah al-masaila ing pira masalah wa qaddaru lan bayangno sapa para ulama fuqaha wukuha ing wuku al-masail summa bayanu mongko nuli jelasno sapa ulama ahkamaha ing hukume masail. Jadi hukum-hukum masalah sing terjadi dibayangno nganti padahal hakikate urung terjadi. Sing paling kathah ke misalnya bab wudu kan ya angel tenan. Misalnya ada orang operasi plastik. Nah, itu masalahnya apa? Kan hakikatnya kan tidak ada wusulul ma ilal basyara. Tapi masalahnya sekarang faktanya sudah menjadi basyara. Itu kan tidak gampang kalau kamu darani rasa faktanya sekarang sudah menjadi bagian dari tubuhnya, Mbak. Bagian dari tubuhnya. Nah, kayak gitu terus. Misalnya nyembelih pitik atau nyembelih wedhus sangka kene. Nah itu kalau melihat semangatnya sementing qatul hulkum misalnya ya sah. Tapi kalau melihat nak disembelih kongguri itu potensinya mati dulu sebelum hulkum putus, berarti kan hakikatnya kamu nyembelih barang sing wis mati. Karena ketika wedhus mbok sembelih kok kene mungkin sampai sini kan wis setruk wis mati mergo apa? Shock kok. Nah ketika pas tok kene dene mati, hakikatnya kan kamu nyembelih barang sing wis mati atau tidak hayatin mustaqirrah. Makanya misalnya ada orang nyembelih wedhus kongguri itu potensi saja hakikatnya ya ada. Karena sama-sama nanti akhirnya bisa qatul hulqum mbek mari. Tapi pertanyaannya kan apakah misalnya kan misalnya wajib hulqum dan ya atau mari wadijan itu yang ada mengatakan ya khilaf-khilaf di situ. Pertanyaannya kan kalau dari belakang potensinya itu kan bisa aja mati. Kan kita tidak pernah tahu urat di sini kan penting sekali. Bisa saja ketika terputus mati. Padahal belum memutus yang menjadi syaratnya harus terputus kayak hulkum. Nah, maka potensi tidak sah itu ya ada. Tapi potensi sah juga ada. Soalnya PTE jenis dablek pasti sembelih kongguri gak mati. Tapi nak delok beberapa fakta nggih. Misalnya wong digebuk ikine kan langsung kesemper bahkan bisa mati kan cara wong Jawa pengapesan apa? Kan bisa aja ketika disembelih dari sini mati dulu apa? Mati dulu. Nah kayak seperti itu harus kamu bayangkan. Abu Hanifah bayangno, wes sekian. Nah kowe kan isra bayangno umume wong, nak pitik disembelih
dibakar enak kan wis ngono. Wong agak bakat wong alim ku pikirane ku ayam bakar, ayam goreng. Ulama sing tersiksa nyembelih kok kene. Wah iku karuan sah. Tapi misalnya nyembelih kok kene. Akhirnya ra kok bermangan kan karena kepikiran hukume. Ngapa kepikiran apa? Hukume. Itu ndekne mbayangno ngayal hukum 300.000, no? 300.000. Wah, kondang tenan. Kayak kowe ngayal. Oh, tapi kan ngayal kebahagiaanmu dhewe, khayal dhewe. Bayangno di mertua apian, bojo nriman, terus nampa kowe selek, wis telek lah dituntun. Padahal hakikate sampeyan dijongkrokno, tapi kan khayalem kan wis tuwek, wis watuk-watuk dituntun bojo. Nah, iku kan khayal, no? Khayal. Jadi fardul masalah itu penting. Misalnya suatu saat Ka'bah itu misalnya nyuwun sewu ilang. Nah, itu pertanyaannya kan tawaf itu ke Ka'bah, apa ke mahalul Ka'bah? Terus diarani Ka'bah itu bangunan yang ke atas, apa asasnya? Asasnya itu ya dasar posisi. Nah, itu rata-rata ulama darani Ka'bah itu asasnya. Jadi misalnya kok bangunan Ka'bah itu hilang atau pas direnovasi ya tetap tawafnya di situ karena dikatakan Ka'bah itu posisi apa? Posisi. Jadi kayak gitu kan harus dibayangkan meskipun ya tentu kita tidak ingin Ka'bah ngalami seperti itu. Tapi mau tidak mau kan ya pernah juga kena banjir rubuh zaman Abdul bin Zubair ya dibangun ini kan. Nah itu kan harus kamu bayangkan. Ya sudah seperti itu. Terus ada pertanyaan lagi misalnya ketika Ka'bah misalnya dirubahno terus bata-batanya berkeliaran di sini terus kamu tawaf nginjek-nginjek itu sah apa enggak? Karena itu nginjek Ka'bah meskipun sing mutafarriqah. Nah seperti itu dulu dibayangkan. Misalnya saksi itu manusia, kalau sekarang saksinya video call biye. Wah itu kan ya ribet kan seperti itu kan misalnya nikah dengan apa telekonferensi kan tidak langsung tapi live apa? Live. Apa itu hal yunazzalu dzalika manzilata syahid apa itu posisinya sama dengan apa? Saksi. Pertanyaannya ya mungkin iya, mungkin tidak karena apapun itu teknologi bisa direkayasa. Kan bisa saja sawangan iya tapi hakikatnya tidak iya, bagi ahlinya kan mungkin semua, apa? Mungkin semua. Sekarang kalau tujuannya saksi adalah memastikan sesuatunya benar-benar nyata, berarti itu tidak sah karena ada potensi rekayasa. Tapi kalau sudah ditanyakan ahlinya dalam konteks itu kok tidak ada rekayasa, maka mungkin saja sah karena di konteks itu para ahlinya mengatakan nyata. Kan semuanya itu mungkin. Nah, itu Abu Hanifah itu khayal kabeh. Wah, semuanya dekne ku kuwat iki khayalna. Bayangno wong sikile loro, wong sikile telu, terus iku nak junub didusi kabeh ta ora. Ora sikile tangane tambah. Karena pertanyaannya mesti satu. Kayak misalnya darane ana tangan tambahan wajib dibasuh, mesti pertanyaannya gini. Lah iya sing asli ndi iki? Lah iki jenenge apa tambah? Ning dinggon tambahan iku gak wajib. Misalnya kita dibantah ngono kan ya ribet. Tapi nak delok iki jenenge apa tangan. Lah iki jenenge apa tangan tapi tambahane, tapi jenenge tetep tangan ya wajib. Oke kan gak tau mikir tuh. Lah baru kaya ora tau mikir kan ya ora tau bingung. Ya alhamdulillah napa? Alhamdulillah. Apa ngono. Oh ruwete ra kono. Kula gadah kata fikih Abu Hanifah. Iku tugu yo kadang ngucul. Wong kok nganggur kan tinggal. Nah iku ndekne apa 300.000. 300. Kondang tenan. Piro? 300.000. Ngene kowe kudu bayangno nek mlebu neraka carane piye, kudu mulai mbok bayangno. Ben sok ben iku duwe solusi napa? Solusi. Nah swarga kan gak perlu solusi, mlebu ya mlebu wae napa? Mlebu wae neraka kan ribet. Ya jadi fardul masail itu penting karena sesuatu yang mudawwan yang sudah dibukukan itu tidak ada jaminan mewakili semua yang akan terjadi di akhir apa zaman. Ya misalnya tadi transaksi online. Bisa jenenge transaksi kan ijab kabul. Nah saiki iku ora barang akan dikirim setelah transfer. Nah ini transfer mewakili ijab, barang dikirim mewakili kabul. Maka mau tidak mau kita harus belajar mu'ato lebih banyak lagi karena sekarang enggak mungkin ijab kabul. Kabeh transaksi ku apa online. Ya gak tau mikir ngono. Mergo mau iso online ku wis seneng. Dadi ra kober mikir hukume. Wis kowe meneh cah desa iso napa online. Oh, seneng ora karo. Aduh, amit-amit tenan. Ya ora tau kepikiran online iku gak ono ijab. Ya nyatane ya gareng kebodhon kan wong online. Sering to ora? Sering banget. Nek ndelok ngono ya ora sah potensi horor, wah. Potensi penimuan. Tapi sing ora bodoni ya akeh. Nek ndelok ngono ya mewakili ijab kabul. Ya kan kowe ora tau mikir kan. Lah nek nuruti teks sing ono teks ya
ana angger akad ijab kabul malah ruwet menan nurut tek ijab kabul terus mabeknya kudu mar'iyun harus dilihat terus majlis khiyar sakmene qabla kan qabla mufaraqatil badane rung terpisah online itu urung-urung wis terpisah paham ya Pak kita tahu mikir hukumnya gak tahu kan mergo mau iso tuku online wis buang kan iso di dhuwit 200.000 iso blonjo online oh senenge pol dal dekne santri tapi gak tahu mikir hukumnya iku piye. Dia tahu mikir kan? Gak tahu tuh. Nah, yang menan bakat ulama, bakat. Mikir ora tahu. Kulo sering diceritani kiai-kiai kulo niku badhe blonjo niki online. Barang tak beda. Wah niku mboten sah, Mbah, mboten ijab kabul. Mas Gus astagfirullah kliwat, Mbah. Ya tak beden-bedeni tok. Mergo mangkel wong ngakoni parang kok pelang-pelang gak mikir apa hukume. Nah ini sebenarnya dipromosi wong tuamu niki hafid nanti mondok 7 tahun terus gue ngelamar, gue wong tuamu langsung kandani Pak, ampun Pak, niku iso bodoni, nak bodoni sebenarnya iso fashun nikah. Nadok jujur wong Pak, niki ngapal Al-Qur'an itu kok apal tuh kok boten, iku luwe raiso di fashu, napa luwe suatu saat kok dites blobor, itu gak bisa di fashu. Milih ndi kawin sing potensi fashu sama ndak, ayo milih ndi. Melendak kan, nah ngono jujur ae min awalil amri apa? Jujur amri, enggak boleh dijual belikan dengan cara seperti itu, ditawar-tawarkan status hafid terus maca kitab gledek-gledek mbakmu. Aneh-aneh. Ya, jadi karena tadi sesuatu yang dikatakan itu menjadi syarat. Kalau syarat itu harus diwafa, harus dipenuhi. Makanya banyak fasun nikah. Fasun nikah sendiri ya teori baru, dulu itu hanya ada tolak. Ya saya ulang lagi hanya ada tolak. Tapi kelemahannya tolak apa? Kalau si lelaki ini yang salah, saya ulang lagi, kalau lelaki ini yang salah, ini perempuan tidak bisa apa-apa. Makanya saya pernah minta tolong beberapa Gus Sarang ya, termasuk Gus Ahya, Cik Sodik, banyak yang saya mintai tolong. Saya pernah mengkaji fasun nikah itu mungkin loh, kiai muda terbanyak mengkaji fasun nikah itu saya. Karena kasihan perempuan kalau kita tidak punya ruang fasun nikah sebanyak-banyak. Itu kalau ada orang nakal sing wis kelainan yon sewu sebagian orang nakal wis kadang kelainan bahkan memaksa istrinya suruh melayani lelaki lain utawa kon wis pokoke disuruh nakal. Kalau Islam hanya membolehkan tolak dan halun nikah ngudari nikah hanya dengan tolak, kayak apa menderitanya perempuan ini? Atau bahkan beberapa perempuan itu curhat ke kita sampai dikon ngedaro narkoba. Dia masih punya mental soleh. Lo nak karuan nak sing gelem kan podo nakal, dia kan enggak tersiksa. Tak balenin karuan nak perempuan ini jenis nakal kan podo nikmatinya kan. Yang repot kan perempuan ini tersiksa. Saya itu sebetulnya tidak ingin Pak Yai melakukan penjualan narkoba, ini dipaksa suami. Mengenai dosa kayak agak mikir fikih. Gua yang mau mondok cucuk wong gelem salam templek gelem gak mikir fikih dosa. Karena Islam itu menjadi tidak solusi bagi masyarakat. Karena kamu hanya membolehkan tolak. Membolehkan tolak wong lanangnya enak kan, yang penting enggak dipegat enggak selesai kan? Nikahnya tidak berhenti. Maka Islam harus memperbanyak fashu. Dengan kasus-kasus tertentu sing perempuan tadi menjadi tersiksa. Saya berkali-kali bilang setiap ada KUA dolan ke saya atau yang bagian kompilasi hukum Islam yang di Jakarta, saya sering bilang Indonesia harus sebanyak-banyaknya bikin protap tentang fashun nikah. Terutama dalam hal-hal maksiat, dalam hal-hal itu mereka senang sekali. Dan itu saya ngomong itu matur Gus Wofur, matur beberapa kiai yang mungkin didengar negara, saya sendiri. Dosa kang dadi kiai gratisan, cucup tok terus durung ora mesti mandi untuk salam tempel, ngono tok iku berat hisabe ngawur. Karena ada masalah yang serius tadi. Andai kan Islam hanya merusak nikah atau membatalkan nikah atau mengcancel nikah, sarananya hanya tolak, itu kelemahannya banyak. Tadi kalau yang nakal sing lanang, sing wedok tadorur merasa madorot dengan nakale sing lanang. Mulai gak dinafkahi kan biasa, padha kirene wis biasalah masih langganan lah cerita. Terus cawe wedok untuk kowe ya wis siap kiri terlantar setahun pertama, tahun kedua. Wis mbah-mbah yo mapane pas meh mati lagi mapan. Mungkin biasalah dengan kondisi kere itu biasa karena dua keluarga yang sudah kere mulai mbah-mbah jadi biasalah ngadepin gitu. Engko nek misale lapor mak emak aku melarat sing lan bojoku melarat ngene biasa le dhisik bapak am yo ngono mesti jabe ngono. Mesti rata-rata jabe ngono.
Ya kan? Bapak yo melarat dhisik ora kelar mangan, wis tuwa-tuwa iki wae lagi kelar mangan. Kan biasa, masih biasa. Tapi masalah ya kita maksudnya saya kan hidup di kota. Kadang-kadang nyun sewu perempuan tuh kalau ngeluh itu Masya Allah. Itu pernah ada istrinya orang nyun sewu bandar narkoba itu konsultasi sama santri saya. Jadi butuh murid baru. Curhat dia harus misalnya tadi dagang narkoba atau kon online ngirim. Kan ya perempuan tuh kan kadang masih punya nurani. Loh kalau anak sing nakal kan enggak perlu mbok pikir wong nenek mati itu paham ya kan enggak perlu kita mikir orang yang tidak salihah kan memang dia suka nikmati profesi itu. Tapi kadang kan dipaksa sama suaminya untuk terlibat pengemasan narkoba atau apa gitu. Nah seperti ini hakim harus secepatnya ada fasuneka. Sarana fasuneka itu harus dibikin seluasnya terutama mimma ya ta'allaku bi hukukillah ya terutama yang melanggar hukum Allah. Itu harus kita kaji. Mungkin saya enggak ngeklaim yang terbaik, tapi mungkin kiai muda terbanyak baca fasuneka itu. Saya sendiri pribadi terus minta tolong, ya Soding minta tolong ke saya. Karena bagi saya itu harus dimaklumatkan secara terbuka supaya tadarrurul mar'ah, seorang lagi tadarrurul mar'ah, ketersiksaan perempuan dengan kenakalan suami itu ada solusinya. Terutama tadarurnya sampai nyon sewu tadi kayak ada orang nakal sudah kelainan bahkan istrinya disuruh gitu kan ngeri kan. Lah kalau halun nikah ngudari nikah hanya dengan tolak geblek kowe. Ya kan sakit lah sing lanang. Karena sing wedok misalnya nyon sewu payu sing lanang kan mesti mau megat kan? Karena asetnya kan. Maka Islam harus datang dengan solusi, harus ada fashu dan hakim harus mengabulkan fashu. Bahkan harus auqa al-fasho dalam seperti ini harus menjatuhkan fashu. Dan kita ngomong harus secara nasional supaya ini jadi etika nasional. Apa? Jadi etika apa? Nasional. Makanya lucune kita kadang lucu jan wong Indonesia kesuwen ora seneng masalah, senenge ku enak. Lucu kan? Di bab nikahnya, akadnya. Seorang lagi ya di bab nikahnya, di bab akadnya. Kita itu biasa punya solusi kalau enggak ada wali ganti ini termasuk wali hakim. Tapi kenapa di bab tolak enggak secepatnya kita bikin solusi pengganti tolak itu faskhul? Kan enggak fair kan? Kita di bab nikahnya kan sering bahkan kita tahu fikihnya kalau enggak ada wali gini-gini walinya hakim. Kenapa tidak secepatnya tahu juga kalau Zaud tidak mau mutolak, tidak mau nolak, kita secepatnya punya solusi yaitu diambil alih hakim. Ya lewat apa? Sarana apa? Faskhul. Faham teman? Makanya itu luar biasanya Rasulullah SAW. Dulu Nabi itu sering rodda nikah. Jadi kalau ada nikah bergejolak itu sama Nabi dibatalkan. Itu berarti kan Nabi biman zilatil hakim. Ya tentu Nabi di atas hakim semua ini cara prosedur fikih kan. Berarti ada halu akdin nikah merusak akad nikah atau membatalkan tidak dengan cara tolak tapi hukmul hakim. Apa? Hukmul hakim. Itu kalau tidak kita yang ngomong, itu wong roy ikatan ini cerai, itu ya nunggu tolak. Karena tolak aku mau luhur sing lanang, ndekne di otoritas penuh apa? Entepaan wong nakal ndekne gak gelem negat. Gak kowe misale kowe welek bojomu wayu mluwarat kaya apa, gak gelem megat, tak sakake bojomu. Aku hakime pegat. Enak bojo ayu melarat. Jak melarat tahunan niku ning gone fikih melarat 3 dina wis oleh ngajak fasun nikah. Waduh, nek iku ya terlalu lho napa. Oh, kene melarat tahunan rencana melarat iku sampai 5 tahun ke depan. Biasanya kan ibu-ibu nang ngandani kan wis biasa latihan urip melarat. Sik apa? Latihan urip melarat. Sik ngono biasane ya 10 tahun. Waduh, matekno wong. Itu delok ning gone muin niku kadang batese boleh mengajukan tapi belum faskhu belum ikok ya. Boleh mengajukan faskhu kalau tadarrur bin nafaqah 3 hari seminggu itu cukup. Wah. Cara aku ya cukup. Ora mangan 3 dina ya lesu ngawur. Tapi terus ning kono ana saran. Tapi kan iso utang. Yes, sing wedok kon utang, wa dainu alaihi. Dadi utange sing wedok minangka utange sing lanang. Wis macam-macam. Tapi sebetulnya itu apa itu nyuwun sewu itu inspirasi ya atau apalah. Kalau orang boleh mengajukan tapi mengajukan dulu ya, tetap kita harus mengajukan dulu. Tidak boleh perempuan ini auqaat at-tolaq ya, tetap enggak boleh ya, tetap mengajukan.
Nah menurut saya ada hal-hal tertentu yang hakim harus kita pandu untuk tidak mempertimbangkan lagi dan harus ikok dalam hal-hal tertentu. Ya tadi misalnya Nyun Sewu kalau sampai dipaksa zina perempuan tadi oleh suaminya, itu kita harus memandu hakim supaya langsung apa? Difasu. Jadi kita nanti itu bikin aturan apa? Bikin aturan atau saran ada hal-hal yang memang harus difasu, ada hal-hal yang dipertimbangkan, misalnya laporan kemiskinan, kan mesti tidak. Lah Mbak melarat seorang tahun, setahun, seorang tahun 2 tahun, dan ampiro Mbak papat misalnya, oh nak ngono ora masalah, buktinya melarat tetap gaya anak kan tetap hakim bisa misalnya lo ya, misalnya apa? Misalnya, tapi nak terus melarat pirang tahun Mbak setahun, ora dia anak gak duwe mau kumpul, piye no? Ya mas ora tau mangan wis lempes kabeh misale ngono ya. Ya kok dijaluk perkembangan. Namun ini melarat boleh anake pirang-pirang kan berarti harmonis semua. Lah kok hakime kan pinter-pinteran apa? Ya Pak, utawa melarat tapi sing lanang ganteng. Milih ndi Mbak di bojo sugih tapi welek ambek melarat tapi ganteng. Ya dok ganteng gawe ya di bojo ganteng. Ya wis bojomu wis duwene ganteng to. Nak kirene ketoke nganti mati ya wis. Nah berarti hakimnya enggak perlu menjatuhkan fashu. Paham ya? Tapi nek omah diguwadekno sertifikat guwadek kuwabe digrauti mek sing lanang. Wis difashu. Tapi sing mendesak ya tadi kalau sampai sing wedok dipaksa ngedarkan narkoba di. Makanya saya itu utang jasa betul sama Sayyid Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Beliau itu longgar sekali di fasih. Beliau tapi lagi-lagi ya fasih itu bukan otomatis lah sifatnya mengajikan. Ya, tapi harus kita maklumatkan secara terbuka ben tadurrul mar'ah ya kalau mar'ah itu tersiksa itu ada solusinya. Di luar tolak, apa? Karena kalau tolak tok ndase gede sing lanang. Ya enak kan? Wis fasik iso manfaatno sing wedok, otoritas cerai hanya di dia. Kalau Islam seperti itu tidak solusi. Makanya kita harus bikin kadang-kadang zaut ini juga kalah oleh aturan Islam. Itu dipaksa pisah lewat sarana apa? Fashu tadi. Mane ngaji kan ben wong mikir aja dadi kiai mung seneng dihormati tok. Dadi hafid seneng dihormati tok gak mikir nasibe masyarakat. Ya wong kudu mana orang ahli fikih sing gak wali, memang bener Imam Syafi'i. Kita lam takunil fuqaha wa auliya alillah fama ala wajil ardi min waliyin. Nah ahli fikih gak wali ning dunya ora ono wali. Kok sing mikir tenan umat Kanjeng Nabi ku ahli fikih. Ahli tenan lho ya, ora abal-abal mau iso ngomong sunate khutbah ngene iku gak penting. Khutbah gak nglakoni sunat tetep sah iku urusan manusa. Nek sunate khutbah gampang. Nekol tongkat terus wibawa pokoke gampang lah iku gampang. Gak mimbar ya sah, gak go tongkat sah, sementing aja ngamuk tanggane pas khutbah. Biasanya ngono kadang khotib mangkal mek tanggane terus semangat diomong pas khutbah, malah lali maca rukune. Dadi orang terus banyak di zaman akhir orang gak hormat sama kiai. Oh, itu bareng dieling lho, gak maca bas hamdalah sholawat. Teko-teko wis ngamuk. Ora oleh yo kesemene nak ngamuk mbek tangga iku saranane aja pas khutbah yo ngawur masjid itu sarana ngamuk dan sarana kampanye sarana macam-macam ora oleh apa tapi ya tetep ra batal asal maca syarat rukun ya tetep mboten batal cuma aku yakin malaikate mau nulis ganjaran yakin ya dadi eling-eling yo Islam iku membuat halu akdin nikah ngudari tali nikah itu ada dua, imma tolak wa imma fasakh. Sama seperti di wali, kalau ada wali masalah, kadang-kadang di masalah tertentu wali ini diganti hakim. Paham ya? Nah kalau wali bisa diganti hakim fil akdi, kenapa tidak bisa diganti ketika fil halli ngudari nikah? Logika fikihnya kan jelas. Dan itu ya sudah seperti itu. Jadi saya itu mati-matian mengkaji fase nikah. Karena sering ditanya orang terus. Dan saya luar biasa artinya membantu dan saya ikut terbantu juga oleh hakim-hakim itu. Karena hakim-hakim nikah atau hakim-hakim agama itu harus ketika beri masukan supaya ada hal-hal yang harus secepatnya fashu. Itu terutama tadarrurul mar'ah bi fi'lil ma'asi awil apa yang kasihan kan karena kan banyak kan nyun sewu penjahat yang memanfaatkan perempuan kan untuk mengedarkan narkoba atau apa. Kadang-kadang si istrinya ini masih punya nurani, karepe ra gelem napa? Lho nek sing karepe gelem karena kepengin kaya raya, aku ora simpati, kan dia enggak tersiksa, napa? Enggak tersiksa.
Dan dia bagian dari itu, ngapain mikir kan apa? Yang repot kan dia tersiksa karena dia ingin menjaga kesolihannya tapi tidak berkutik. Nah jenis ini kalau ingin terpisah dari suaminya harus mengajukan dan hakim harus secepatnya apa? Fasku. Paham ya dong ya. Nah itu makanya benar Imam Syafi'i idza lam takunil fuqaha wa auliya alillah fama ala wajhil ardi min waliyin. Kalau ahli fikih sudah tidak wali, maka di bumi ini enggak ada yang wali. Maksudnya kalau orang yang tidak ahli fikih saja bisa jadi wali, maka masa ahli fikih gak wali? Tapi sing ahli tenan loh ya. Itu mesti wali karena tadi betapa pedulinya ulama terhadap nasib masyarakat. Itu kasihan tenan. Ya itu dicontoni zaman Nabi ya ono tolak, paham ya? Dan beberapa ya ada kejadian komplain, napa? Komplain kepada Nabi terus farodda nikah Nabi mangken. Jadi misalnya Nabi cek sugeng, ya Rasulullah niki tak pek mantu nyangka kula ora alim terus saged khutbah, saged mantu jebule mboten saged napa-napa. Mau klunak-klunuk khusyuk ambek nak ketemu tiyang astagfirullah ngono-ngono ora tok jane. Kadang ono santri khusyuk. Napa jenengan hafid masyaallah ngono. Ora jelas, ora gelem ngaku mok muni apa? Masyaallah. Napa jenengan pun khatam Quran nggih pangestune. Kan sawangane sopan tapi ra jelas cara kula niku kriminal cara kula. Nah dalam konteks lamaran lho ya. Napa jenengan pun khatam pangestune mawon. Gayane sopan tapi cara aku kriminal. Kudu tegas. Nggih setore khatam, tapi kula mboten mesti khatam. Kudu tegas ben jelas apa? Jelas. Lah mun nate khatam tiap napa mau nak khatame ke bola-bali wong kilatan. Tapi nggih mboten paham. Nah engko nak mertuamu kok sawangane batalo kowe omongi, ngene karo diri lho, Pak jenengan yo ora sempurna kok nyarat te mantu sempurna. Mbok padha gobloke wis ora usah kakean ribet. Mbok terus mertuamu batal. Oh, ora wis nglamak yo wis. Gak sida kan jelas tapi apa? Jelas. Mangkel wong, kadang wong sopan kadang mangkel wong ditakoki, jenengan pun hafal Quran, jawabe pangestune kan ribet. Lho nak tidak urusan lamaran gak masalah. Kan padha ora penting ini urusan penting, Kang. Nyerahno cah wedok ning gone makhluk iki. Ndekne gawe jawaban bias apa? Bias. Pun khatam pangestune. Piye ribet kan? Nah jeng ben sepunti jenengan pun asal pekerjaan nggih semengke rezeki saking Allah. Piye? Jawabe ora jelas. Gayane koyo tauhid gayane. Mestine jawab tegas. Lah mengke sepundi nafakoi putri kula. Wah, tegale wong tuwa kula kuwadak mengke kula rebutno. Setengah hektar napa kula rebutno. Lah kok ngrebut barang lho, wong tuwa kula tesih urip. Nek mboten direbut mboten dikekno. Kudu tegas apa? Iya, tegas. Nah misalnya kayak melarat ya ngomong, kulo niku melarat mulai alik nanti saat niki nyatane nggih mangan Pak. Ben jelas apa? Jelas. Aku mbek wong sopan kadang ra seneng niku. Apa ya? Mempolitisir etika jadi nilai lebih. Paham ya? Mempolitisir etika jadi nilai lebih. Omongan ngono iku kan menarik kan. Mun khatam pangestune mau. Koyo-koyo kan wis khatam tapi adab. Wah, koyo khatam tapi tawadhu. Kake kote geblek iki aneh-aneh. Wis sampean jogeman nak duwe anak wedok wis dadi wong tuwa santri ngono iku langsung ora oleh dadi mantu haram. Tak koyo khatam ta ora apa jawabe apa pangestune. Lho nak omongan biasa ora masalah, misalnya ana tamu ning pondok terus wong tuwa-tuwek ngono. Takok kowe basa-basi mun khatam Kang pangestune gak masalah kan gak ada akibat apa-apa. Tapi ning bab lamaran wajib jelas. Mun khatam Kang. Dereng. Enak story mun khatam. Lah sepundi ngajine? Saya ngajine saya. Hasilnya sing dereng. Wong Gus Pak nggih ngaji terus kiai kula nggih ngaji terus nak ngajine saya. Pahame sing dereng. Nanti khatam kita bener gak ada. Kiai Budi Mawon nanti kula pasanani. Mulai Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Jawa Barat sing dereng pasanan teng NTT. Jawa. Berarti jelas pangestune. Orang kesane sopan terus mertuam terus ya sida ketok bocah yo sopan, gak pengen nonjolno ilmune. Sing tonjol apane nyerah ilmu. Tonjolno apane? Nyerah popo apa yo? Nonjol-nonjolno apane? Jadi sopan itu kadang penipuan yo jo. Mari dawuh Nabi inna minal ilmi la jalan, kadang ilmu yo dadi goblok. Karena tadi modus kadang napa?
Nah itu kalau tidak sesuai yang harapan mertua, itu kemudian nanti ternyata cai kira iso khotib, iso ngimami, iso apa-apa. Itu perempuan boleh mengklaim. Seperti zaman Nabi, ana wong tuwek rambutnya disemir. Semir terus ketok gagah, walhasil diterima di keluarga itu. Bareng wis rabi, menawa wis baratus junub apa, boleh wong wis raine apa? Rambutnya apa? Putih bareng kena banyu. Wah. Komplain sing wedok nyongkone enom gagah dikomplain Nabi. Akhirnya farad dan nikah nyatanya Nabi membatalkan itu. Nah itu kan bisa dipakai kias. Malahnya bener Said Muhammad. Kias itu bila bisa merujuk hukum yang sudah terjadi atau dimasukkan ke kaidah umum. Kalau kaidah umum gini, boleh enggak fasu? Boleh bitadururil mar'ah. Asal perempuan ini dapat madarat dari pernikahan ini maka boleh fasu. Nah, ukuran madarat gimana tadi? Misalnya melarat permanen sampai melarat permanen kawin itu enggak bisa dikatakan madarat karena sama-sama terbiasa. Paham ya? Tapi anak pegawai negeri, anak kiai mapan terus bocah melarat sak wulan itu sudah madarat. Karena ini tidak terbiasa. Maka carilah perempuan sing wis biasa madarat. Itu orang Jawa borok mati rasane. Ya orang Jawa wong golek bojo sing wis borok mati rasane. Wah, iku aman, Kang. Dijak melarat setahun rong tahun santai. Wong keluargane ndekne bapake wae mapan jog bar swidak tahun rabi. Anggere kondo mae, mak aku melarat ngene biasa, Dok. Aku dhisik melarat tuh ya ini ya ono. Mapan ya jog wis tuwek iki. Wah, iku golek bojo sing ngono, Kang. Ya nyorok tapi apa? Ya saya ulang lagi ya. Jadi dulu di antara muridnya Sayyid Zaini Dahlan itu ada orang namanya Sayyid Alawi bin Ahmad. Pengarang Tarsihul Mustafid. Itu teman akrabnya Sayyid Abi Bakar Sato. Sama-sama mensarai Fathul Mu'in apa? Tapi I'anah lebih fokus ya banyak kelebihannya tentu. Saya sendiri pakai I'anah. Tapi di bab Fathul Nikah itu paling banyak ngendikan itu Sayyid Alawi. Ya mungkin beliau punya pertimbangan saiki wong wedok. Wong wis ra ndek hak tolak. Ya tak ulang paling wis ra ndek hak tolak padahal dia ingin terbebas dari makhluk ganas iki, paham ya? Paham ya? Jadi kudu solusine piye? Kudu al-amru ila tawliyatil hakim. Paham ya? Lewat sarana fashu, napa? Lewat sarana fashu. Makanya kita sebagai ulama iku mikir tenan, iki hum ummatur Rasulillah, ini umat Nabi kudu mbok pikir. Kok mau seneng dicucup wong, dihormati wong, sementara kita tidak memberi kontribusi. Takoki alim ta ora muni masyaallah pangestune kan gak jelas. Etika ngono iku dienggo iku nak barang pas gak penting mau misale kene pondok ana wong tuwa takok kowe, "Mun khatam Kang, pangestune bener niku urusan lamaran." Kudu jelas, mun khatam dereng tegas. Nak story sampun tapi wis ngono. Lah jenengan manggen pundi? Ya jenenge wong melarat, Pak, ya ora jelas melok manggon pundi. Manggon nak mun gadah omah kula. Lah dulure pinten? 11. Kok ngomong. Mereka nak muni loro kan, wah berarti sugih mau cah loro. Dia jawab, dulure pinten? 11. Wah, kan mikir mertua, wah 11 terusno ta ora. Lah jenengan nomor pinten? Nomor setunggal. Wah, berarti dia adik cowok cilik bro. 10. Wah. 10. Lho 11 nak rujuk kan aman apa? Aman. Iku wis 11 barep. Dadi nak mertua sampai mundur ben mundur apa? Mundur. Dulure pinten? 11. Nomor pinten? Setunggal. Waduh, datang pundi mawon. Wah, datang pundi mawon jenenge tiyang boten ponten titipno pantai asuhan. Lah nak mertuam tetep mlaku, tetep milih kowe ya luar. Tapi tak jamin mundur, yakin kowe. Krungu 11 mundur. 11 kowe barep, bisa bayangno kan? Cowok cilik adikmu. Mesti calon bojomu lah mikir. Rabi pertama rumah cah cilik dhewe. Dengan Melayu tuku pentol. Pusing kan? Lah iku urang terjadilah anak Surabaya wis dibayangno. Lah maksud iki dirawat ya, dadi kowe rabi urang las bayangno. Milih bojo iku sing dulure sithik, sing mertuamu wis meloro tapi ya pokoke mikir sing oportune sithik-sithik iku tuh bayangno. Wah, paham ya, dadi semenjak Abu Hanifah itu ada fiqhut takdiri apa? Al-fiqhut takdiri sebelum terjadi dibayang. Lalu Abu Hanifah pernah mengayal itu 300.000 loh, ora 300. 300.000 fikih takdiri. Piro? 300.000 fikih takdiri.
Umpama ngene iku ngene, umpama ngene hukume ngene. Yo wong alim tenan ya. Lah saiki kira iso ngayal fikih, ngayal nasibmu, khayal dhewe. Apa khayal dhewe. Nak kumpul mertua nasibku ngene, nak kumpul wong tuaku nasibku ngene, nak merantau nasibku ngene. Khayal-khayal dhewe dijawab-jawab dhewe. Engko ngerti-ngerti tuwek ra payu rabi. Mergo kakean apa? Ngayal. Bener hukum wae bidalik.